Bueno, señor usuario, aquí le presentamos la lavadora que le vamos a alquilar. Es una Mave de 11 kilos 22 libras, capacidad media. Puede lavar lo que son las cobijitas, medianas y pequeñas. Entonces hay dos mangueritas. Esas las vamos a dejar instaladas ya. La una es la del agua. Esto va allá al toma de agua, si es que hay cerca, si no de lo contrario, pues nos tocaría solo hacer la carga del agua con lo que es una tinita aparte. Entonces acá miramos que tiene buena capacidad. Este aparatico, es la manguera de drenado que la vamos a instalar por aquí atrás. ¿Sí? Aquí en esta parte, aquí hay un tubo donde ponemos esta manguera, ajustamos esta mariposa aquí y ya. Importante que el drenaje quede ahí al piso, no puede alzarse más de 10 centímetros aquí, listo. Entonces va a quedar igual, nuestros operarios ya la van a dejar instalada. Modo de manejo, hay que verificar que nuestras prenditas estén, ¿qué te digo? Cerrados los cierres, revisar que en los bolsillos no haya monedas, piedras, juguetes pequeños, cosas pequeñas que puedan dañar acá la parte donde gira la lavadora. Aquí encontramos también lo que es este aparatico, que es el desmoteador. Nosotros apretamos aquí para abajo y lo vamos a sacar. Cuando terminemos el lavado, aquí va a haber unas moticas, le damos la vuelta, lo limpiamos con la mano y listo, y la volvemos a poner. Eso cuando finalicemos. Entonces, esto es súper sencillo. Para lavar, nosotros vamos a aquí ubicar esta perillita aquí en 20 segundos. Ya que tengamos cargado obviamente aquí el agüita con el jabón, aquí está su nivel máximo y listo. Ella va a llegar a 0. Recomendaciones: no adelantarla a la fuerza. No adelantar a la fuerza el temporizador porque se nos puede dañar. Listo. Y aquí estica esta perillita en normal. Cabe recargar que este aparatico, si es que hacemos la carga del agua por aquí, no lo pongamos y lo dejemos aquí en lavar, nada más. Si lo ponemos acá, se va a pasar el agua acá. Listo. Entonces, una vez que llegue este a 0, procedemos a drenar. ¿Cómo se drena? Sencillo. Pasamos esta perillita acá a drenar y va a salir el agua por esa parte. Listo, drenamos toda el agüita, la dejamos un ratico. Ponemos aquí para jugar en ciclo ligero. Ciclo ligero. Y ahora el temporizador lo ponemos aquí en 15 minutos. Suficiente para que juegue. Listo. Ahí cuando llegue otra vez a 0, ya tendremos la ropita, la primera tanda lavada y jugada. Y volvemos a poner a normal, pues obviamente para hacer el siguiente proceso. Una vez que la ropa esté lavada, recomendamos pasarla de prenda a prenda acá a la parte de la secadora, la centrifugadora. Aquí tenemos un casquillo que es muy importante ponerlo al final. Entonces pasamos la prenda por prenda acá suave, la ropita pequeña la ponemos abajo o en el medio y lo más pesado igual abajito y lo más liviano aquí encima. Y ahí encima ponemos el casquillo, lo ponemos aquí y nivelamos la carga. Igual aquí están las instrucciones y ponemos el temporizador aquí 5 minutos, lo va a empezar a girar, va a vibrar un poco dependiendo de cómo está nivelada la carga de la ropita. Y eso sería todo. Ahí ya tendríamos una tanda lavada y centrifugada. La ventaja de esto es que usted puede estar centrifugando y al mismo tiempo jugando o lavando, porque tiene dos motores separados. Entonces eso le va a ahorrar mucho tiempo. Cualquier duda, cualquier inquietud nos escribe y nosotros le damos las instrucciones o lo que necesite, alguna solución. Importante, porque ya nos ha pasado con usuarios, que la ropita pequeña esté, como les decía, debajo o en el medio, porque se les puede pasar acá. O al pasar de esta tina a la otra, por el afán, esto se corre y se puede meter ropita por acá adentro y nos tapa el drenador y esto se va a llenar de agua. Entonces tener cuidado con eso.
Esas serían las recomendaciones, y al finalizar pues nos escribe, le pega una limpiadita, una listadita así como se la entregamos, y listo. Si necesita extensión también le podemos prestar. Eso sería todo. Entonces esas son las instrucciones de manejo.